Lamsogo haino hai jotono tiar hatu kok tumao tini chini ok bangmano nangkukmani kok tumarok tongo abagai video no paithak jra nai tongdi hingke chung tini puila o kok salainai Santi Bazar o khoroksa tiprasa auto chaloknai petrol pump ni phirogui phaijongmani yagulo temrang rok bai kasomoi belai no wan ma singsa ke bubi rohorjaka phia ke bo saimia tamni bagai bo bujaka phaji tabuk ta kaisa kok tumani bagai salainai kisisa sal sikang XCM borom ganang Harinath Deborma kaisa video Tripurani 184 Maharaja tongthangnai ro tiprasa ya hinui kok samani nukjaka abono to yei kebangma tiprasa korok bono sajak balia sungabono komeno nugoi ni saimano nirok nai di botam saka o 180 বছর রাজারক বরং ত্রিপুরা সাইয়া ত্রিপুরা জাতি থেকে ও রাজারক উৎপত্তি নিয়া বরং বহিরে বাইরেনসে ফাইও Phaji tabuk ta kaisa kok tumani bukhak thangnai borom ganang apon Deborma bini FB post ni bisingtui joto lukurokno sungmung tisaka sak bai sak ke sung nailemeya kisisa saya no kono strike tei report ro khailayo phia ba independent mungoi kaisa page buba karano salbrong no khuk sitra samani nukjago phia ba bokobang ko borok bai report khaijagyani bagai tabuk phano bini page choli tongkho hingke chung chini channel ni bukhak tei sanamu sugo jotto no o independent page no report ridi tei chini thansani phanno phunugui riladi chungu page ni link comment ri nai phade chung tabuk ta kaisa kok tumani bukhak thangnai phekjangnai mangnai bai kwrwngoi khoroksa 27 umor ni tiprasa siklani langma chokha salbrum no phekjangnai mangnai bai godaloi baksa tiprasa sikla sikli rok lama hamya digi thang tongmani nukjago yang okhe chini ha kmar baksa khasia busia sikla sikli khe drugs bai salbrum no godaloi sakni tei maphani mangrok no sukluk tongbayo phare tabuk ta kaisa kok tumani bukhak thanglaino Punjab festival khoroksa Amritpal Singh mungoi kaisa Waris Punjab de organization ni bisingtui police station no attack khainai tei Punjab no India ni khagoi Khalistan sunamnai hinui demand khainai Mia police ni operation no bini 78 members tei Amritpal Singh bobo police bai romjaka phadi tabuk ta kaisa kok tumani bukhak thanglaino Mia ha bisingni thuyung kor hinui kaisa mangpili social media tei viral tongmani nirok jotono nukkhana abono rok sawi khoroksa takhu tamni bagai obo hayengkha hinui sai khonarkha nirok mangpili ni bisingtui nugui ni mankhana Uli tini barai kepla kami bo noklawo tuilu ke thui phai mani karon tomabu amo tomo nai baidi amo kana potassium permanganate amo kana bises kaisa amo rogo nini abiana rogo ba tui kesung yawo tui kesung khai ni bai rogo besi jung ବ୍ୟବହାର khai le potassium permanganate Neka omoni sam omoni color khana tuina ke bong khana mui phrai bo thai komo color ke phai le nang rong phono bai ta ba lai ke phai le mo ta lo phai ne haw le ha social media roi mar ne ha bui bibran tong to bela mo tai ro hai khoi no thui phai ko khagra mo to mo he hangra ma amo sing ma lion amo kisa kadul do fika di ya ke kadul halo sih kana ble halo ke poriska mungkin na o khoro ke siliga tini ban giri bina ma jaga bo potassium permanganate ban ro phai lang bo o a ni bangai ngko ba na phang ro silia mukhang supro tui mukhang supro tui kelai lang ke ba oro botong siale ba kalar no khala ke ba lute lui thang ke ba ha thung mong thang ha ke je kalai ma jaga ke ba ma phailan darong do kalar kalia le tabon ron phone amon taw tilu ke bai kalar pha le hai kalar pha le amon khane potassium permanganate amon jeng abian ka pha pro use khai le monok la tui phailan de phaya nai besi le kalar le tui nang ha ke mo kalar hang pai le masih nokla thui pai hin tining lai barai kapla kami bo